Ndabaramukije amahoro y'Imana, mwiriwe, mwaramutse bivanye n'aho muherereye. Uno munsi ngarutse kugira ngo tuyange, tuganire nk'uko twamenyereye kuganira kubo tumenyeranye, twiga gushima muri vyose. Nko mu muryango w'abashima tuvuga ko dukwiye gushima uko bukeye n'uko bwije, kuko burya hariho vyinshi vyotuma ushima, nubwo kandi hariho vyinshi vyotuma ugaya mu gihe udafise umutima wo gushima. Turiko turafata rero intego yo kugira ngo ikintu cose kibaye ntikitubuze umunezero, kuko burya umunezero wawe utegerezwa kuwuharanira kandi ukawamana naho bikugoye vyoza, ariko ukiga kunezererwa uko biri kose. Hama rero uno munsi tugira twige ukuntu wofata ubuzima bwawe ukabushira mu buryo buzokwama burondera ivyiza, burondera ibikunezereza. Ku mpera z'isaha ubonye urangije isaha yose ukiri muzima, ugihema, ugashima, ukarondera ikintu cakunezereje muri iyo saha, kigatuma umutima wawe urushaho kuduga, ku lifting up your heart, ukumva ko unezerejwe nuko isaha uyimaze uri amahoro, kuko hariho benshi muri iyo saha batakiriho, bamaze kwamburwa ubuzima. Ubonye urangije umunsi ukabona ugeze ku mugoroba ukiri muzima, ugihema, nubwo ibibazo byo bitobura, ingorane zo zitobura, ariko ukabona urahema, bishimire ko ukiriho. Hariho benshi bifuje gushika kuri uyu mugoroba ariko ntibabishoboye kubera impamvu zitandukanye. Hari n'abandi kandi bahashitse ariko bari mu maganya akomeye cyane, bari mu bibazo birenze. Ubonye urangije indwi yose, ukabona uhejeje indwi, ukabona uracagenda bigakunda, ukabona uricara ugahaguruka bikemera, ukabona uraryama ugasinzira, shima Imana, kuko hariho benshi iyo ndwi batayimaze bari nk'uko wowe umeze. Hariho benshi bari kwifuza ngo icare kumpa nanje nkamera nk'urya muntu, ariko ntibabishoboye, ariko ntibyakunze. Wowe rero ko byagukundiye ukaba ukiriho, bishimira Imana. Ubonye urangije ukwezi ugihema, ugiterura amaguru n'amaboko bikemera, shima. Rondera ibintu byiza byakubaye ko muri uko kwezi bituma ushima, bituma uvuga ati: "Ego kweri, Imana yarakoze, ndacariho, ukwezi ndakumaze." Hanyuma urangije umwaka naho, oh, ibyo ntabyo n'amata by'aya mavuta. Shima Imana, uvuga ati: "Ni ukuri ndashima Imana ko ndangije umwaka uko byagenze uko ariko kose." Ibibi byarabaye n'ibyo ko turi mu isi, ariko shima ko habaye ibyiza. Rondera ibintu bibiri canke bitatu byakubaye ko byiza, bitume unezererwa, bitume ushima, uvuga ati: "Imana yarakoze, ni ukuri ni byiza, Imana ihabwa icubahiro." Rero twige gushima muri byose, twige kunezererwa. Yego, ni ukuri tunezerezwe n'ibyabaye byose. Murakoze cyane.